Pamiarsa, ring sajeroning nyobiahang indik baga pertanian saking alit, sapisanan ngentenin rasa tresna majeng palemahan majeng alit-alite, kamargiang program pekarangan bergizi. Sakadi sane kamargiang Dinas Pertanian, Ketahanan Pangan dan Perikanan, DPKPP Kabupaten Buleleng. Ritatkala ngranjing ka wewidangan DPKPP Kabupaten Buleleng, makudang-kudang tetanduran ngawit saking soroh sekar kantos janganan sane kapiara becik sida kapanggih, nenten wenten genah sane kosong. Alit-alit saking taman kanak-kanak kapanggih seneng antuk nyelehin tegalan ring wewidangan inucap. Malarapan gegiras sane ageng, sajeroning miletin program punika, nguningayang varietas taneman, nandur janganan, saha miara taneman sida mamargi becik. Kepala DPKPP Kabupaten Buleleng, Gede Melandrat maosang, mungkah selah ageng majeng siswa sekolah antuk rauh ka kantor ipun, tios dados kantor, kaptiang taler sida anggen genah sane becik nglimbakang panguruhan. Adalah bagian dari tugas dan fungsi kami Dinas Pertanian agar tetap menjaga eksistensi sehingga ketahanan pangan tetap terjaga dan tentu nantinya swasembada pangan bisa tercapai apabila sumber daya manusia yang handal didapat dari edukasi, terus edukasi, dan edukasi. Panguntat acara, pangunjung kaicen bibit pedes miwah tuung, mangda katandur ring wewidangan sekolah, sapisanan jalaran mlajah majeng siswa antuk nguningayang indik taneman sane tumbuh. Ya Sari Uli, Bali TV.